Oké, un no kon fu kon taki furu, yu sabi. A no poku un kon fu kon meki of kon singi, na taki un kon fu kon taki dati. Den sani no. Gorilla of fa yu e kari yusrefi, nep gorilla of fa den kari, of fa den kari. Misrefi no sabi, want ya no wan mama pampa gorilla, un no sabi leki gorilla, ya pikin boi anga mama pampa pikin humu boi. Arki san yu sa. Mi go naki papira gi yu inderdaad, ya. Dus mi no naki papira gi yu, yere. Mi naki papira omdat wan tu man sutu tapu mi mama pampa olo wagi bumper, sutu mi wagi bumper boro di mi no de na Hogestraat. Mi kon mi si mi wagi bumper boro. Huh? RBT kon. Den man aksi mi taki fa waka kapa, yu wani naki papira. Mi go naki papira. Dus wakti. Wan man o sutu yu wagi bumper kon boro. Bedreigi. Dan yu no o naki papira. Dan te mi sutu yu mama pampa kiri piri borsu tapu a mama pampa strati, te mi anga yu bo waka miti, dan mi druk yu mama pampa piri borsu. Dati papira no ben naki, dan mi bo go a strafu baka leki fa di mi ben sutu tapu Sklice, dan mi ben sroto. We mi kon kon now anga mama pampa, yere, dati. Yu no sutu tapu mi, mi anga yu no miti persoonlijk fu beef anga mama pampa. Yu e bel tapu a telefon leki wan mama pampa buler. Taki pe mi de, yu wani miti anga mi, mi e taigi mi de na Hogestraat, yu no e kon. Yu o wakti fosi di mi gwe go du mi mama pampa sani, mi man. Dan yu e rei kon anga man, yu e rei op en neer, op en neer leki wan pusi. Ete wan leigi wagi yu e sutu toch, yu rei naki wan heri mama pampa stronpal koti. Fu di yu sutu wan leigi wagi, bam, wan mama pampa skot boro a bumper. Yu e si toch, man. Dan mi e go naki mi papira. Fu te mi o sutu yu mama pampa kiri dadelijk, mi no mus go a probleem. Yu e si? Dan yu e si en leki wan mama pampa big up. Leki, ei, Kapa na vriendje, Kapa na punk. Kapa go na den kel gi mi. Terwijl Kapa no wani beef anga yu anga mama pampa, omu wan mama pampa punta. Yu de na Holland, mi man, anga yu mama pampa olo frow, mi man, heri dei yu de tapu mi nen, dei nanga neti, mi abi screenshot dyaso pe sma voice anga mama pampa, mi man. Yu e ferstan mi toch, man. Dan yu e kon nanga sma dya Sranan, mi man, dan sma e aksi taki kwele snap, meki di Kapalani maka waru fret sufi kere heb. Constant Kapalani kwele futu mi e ton maka of a snap. Yu e taigi a sma taki no, a sma no mus kon meki sani anga mi, want mi bo smet anga mama pampa, mi dati. Toch? Now dan yu e mishandel a mama pampa olo sma, teki a sma moni poti a sma doro. Yu mama e kon puru yu fu yu no naki a sma, yu e fon mi mama tu, gangsta. Toch, man. Oké, dati na yu mama pampa tori nanga yu libi, mi no e bemui, mi man. Yu sabi toch, man. Dati na yu lifestyle. Yu e ferstan mi toch, mi man. Dan sma o kon chat mi, bari mi taki luku soso bari soso mara. Yu e follow? Mi e arki den sani fa sma e taigi mi taki Kapalani, luku dya, kon miti mi, kon fini en gi yu moro, moro sani de. Mi e go miti a sma now, a sma e fini a tori gi mi soso, soso, mi e sori a sma taki seke sa. A man tan brutu, yere. No buru nanga a man. Mi srefi ben de nanga mi e bata op pe mi ben taigi a sma taki luku dya, nanga a man dati e taki, a man bo smet anga mama pampa. Soso fu kan verdedig mi mama pampa lobiman. Yu e ferstan mi, dus mi si en leki wan pikin tori. Yu ferstan mi? Ma dati ma, dan nanga so mi e frisi anga mama pampa fu yu, want a sma no dini en mama pampa kondre, a sma de na Sranan dyaso, mi man. Pe a sma srefi no tranga dya tumsi, want yu tranga moro a sma, yu poti a sma doro, a sma e frede taki yu e kon kiri a sma. Want yu e bedreigi a sma taki yu o kiri en, winsi miti en mama pampa. Dan a sma e taigi mi taki Kapa, luku dya, mi e frede, ik ben bang. Ik wil zelfs eten kopen, kan je me brengen alsjeblieft wat te gaan kopen om te eten? Mi taigi a sma taki seke sa, mama, luku dya, mi no o kori, yere, mi srefi no wani dini den sortu reisi dati, yere, mama, yere. Yu sabi? Ma yu mali taigi mi taki na no wan sma fu yepi, luku dya. Yu no abi frede, brutu, brutu na mi pikin brutu, te mi o miti anga a man mi o taki anga a man. Yu sabi fa toch, yu anga a man teke, na yu anga a man kon dya. Yu sabi fa toch, yu anga a man sete meki a man tyari yu gwe baka. Yu ferstan mi? Disi dati so, nee, ik ben bang voor hem, zo, hij gaat naar bonuman en dit en dat en dat. Mi e frede a boi disi, oké, mi taki no, a man, no buru anga a man. Mi taigi taki se, mi aksi a sma san a wani, a sma taki a wani wan kersi, mi taki a bun. Wan presi nomo opo na kersi, lati un gwe. Mi rei go dape, mi wani saka go bai a nyangi, a sma taki no, a wani kon mei. Mi taigi a sma no span, den kon no. Kande a sma si leki mi bo poison a sma of san, weet ik veel. A sma kon mei. Un go bai a nyangi. Ini a rei un de, un e bai a nyangi, efu yu e rei kon. Yu saka kon, yu si a sma. Yu sutu a sma wan mama pampa klap, mi hori taki brutu, san yu e du, man? Na yu frow, yere, tyari a sma go so, yu taki anga sma, yu drai leki wan brul gi mi. Dan mi lon teki mi mama pampa naki. Di mi lon teki mi naki, mi man, yu dyompo sidon ini wagi, yu reisi gwe leki wan mama pampa buler, mi skeini gwe go naki wan mama pampa man wagi koti, yu reisi gwe so. Plus bijna mi teki yu mama pampa business. Yu sabi toch, man. Taki mi beti wroko misi toch, mi man. Dati so tu mama pampa ogri man, yu wani kon taki about sani na Facebook, taki man go a kel gi yu anga den sani dati. Yu na idiot boi anga mama pampa, mi anga yu miti baka di, efu yu ben wani sutu mi so kraki, of yu ben wani du wan sani nanga mi. Sanede meki baka di yu du miti, yu e kon taigi mi taki yu o paisi mi bumper, kon kiri tori nanga den sani dati? Sanede meki yu e poti man e bel mi taki mi mus trek zaak nanga den sani dati, mi man? Dati skowtu no hori. Yu e suku wan mama pampa don don big up sumar anga mama pampa taki yu pai kel anga den sani. Luku yu mama pampa fesi, mi man. Dan mi no naki papira sroto no wan mama pampa olo sma. No son ben tyari den man kon teki yu mama pampa olo oso. Mi naki papira taki wantu man sutu tapu mi mama pampa olo wagi. Èn te den man o kon miti mi baka dadelijk, efu den man val mi aan, kameraad, mi verdedig mi mama pampa srefi, want den man kiri mi mama pampa orga kayo. Gewoon piri borsu anga mama pampa. Èn mi no e kon dede so. No kon bij fu wan mama pampan punta. Dan mi sidon nanga mi mama pampan bigi o dya Bridgen. Yu san nanga yu man. Yu law no. Mi e fu luku dya, presi sabi tak' mi no wani wan gyal tok, ma mi libi mama pampan wan gyal gi yu tok man. Dan yu o wakti dya, ala sani bun dya, yu o go a tapusei go wasi, suku yu mama pampan wisi of san yu go du man. Dan yu o kon a foto yu o feni taki ai, wi o kon toku nanga den sani, dan mi e taigi taki ai bari mi. Yu e si, yu e bari kon mi no e piki yu mama pampan, feliki go a Holland. Yu ben taki oké dan. Sani, yu o kon brifi nanga kapa wan dati san. Omdat kapa meki wan mama pampan olo poku nanga dama. Omdat kapa go tapu a bigi district fu dama. Na moni nanga mama pampan Bridgen. Mi de ini a strafu kba pe omen fu dati doro dya, omen man sa e plei leki ai di no lobi a model. Noiti un seni wan mama pampan donu fu a 20 kolu gi mi. Ma mi abi un tapu a mama pampan Facebook. Dan wi e keri firi en so di mi go singi mi mama pampan tune, feni mi mama pampan brede. Mi man luku dya, mi nanga unu a no famiri, mi nanga unu a no brada. Dus un alamala sa e seri den sani drape fu a man tu. Un alamala na pikin homo nanga mama pampan, un sabi tok man. No wan fu unu no man feisi mi of plei leki un wani kon taki taki a mi mama pampan fesi, so bun kapa go a ken. Mi e begi unu yere, mi man yere. Na dondo hype nanga big up e kon suku a Facebook nanga mama pampan. Wan Facebook ogii man nanga mama pampan boi. A wilo tyari yu kon tapu a strati yo. Yu sroto a wilo wan mama pampan yari nanga afu, yu e fergiti gorela. Sortu ogri man yu e plei? Yu sroto mi pikin brada, pisi na mi pikin brada nanga den orga fu a man lei yu opo nanga mama pampan, mi man. Den yu wani kon brifi nanga mi. Na fu di mi no wani kiri yu mama pampan brutye, dan yu e meki yu mama pampan sani. Wan mi kan ben sutu yu ini yu mama pampan fesi baka di yu yere tok, mi e libi yu mama pampan yere man. Ma no naki yu ede. Den man taki a na sem di sa wiri e fada watra e pori nanga mama pampan Bridgen. Yu sabi? Seti yu tori bun. Yu sabi tok? Seti yu tori bun. Pe san nanga mi eigen wil mi go naki papira gi yere, dati mi sabi yere. Dan den dati mi opo mi mama pampan olo ai, want na net wan wiki mi lusu tu kmoto iti a tori fu Sklais nanga mama pampan. Wi e kon sutu mi wagi bumper fu wan mama pampan mei. Fu san mi lon yu mama pampan leki wan pusiman nanga yu wan den mi lon yu mama pampan, e go teki omen man tyari kon sutu tapu mi wagi. Pe san no yu sutu a wagi bumper bei yere. So gevaarlijk, na wan tra man yu go teki san mi. A man dati srefi abi puru na a wraki tapu mi fu mei. Unu wani kiri mi fu mei ede man. Ne di mi ben de a strafu, omen man na ini mi mama pampan mei, mi libi den gi unu, noiti wan di mi kon feti nanga wan fu mi man na. Wan pusi nanga mama pampan boi, mi man boi, dan un kon suku hype a Facebook dya mi man. Unu man, un sabi tok man. Ala sei den sma e si mi, ala man e si mi nanga mama pampan, ala man sabi mi, ala den ogri man sabi mi. Den man sa e du den sani sabi mi nanga mama pampan, wan pikin meisje nanga mama pampan. Wan homo. Mi no wani kon a den trek nanga un yere, mi man yere, un hori en wan sei nanga mama pampan yere, gi dati yere, pe san mi sabi yere. Tak' no wan mama pampan brifi no e skos, pe san no wan man e kon bari amnesty nanga mama pampan. Efu na wor dan na wor, efu na poku dan na poku nanga mama pampan boi. Mi ready gi anything. Go suck your mother boy. Pussyclaat.